Kan jotono hanu hai lam shok phiro sini Chumui TV ni mangfliwo sing tini phai sok baijak 30.BAGMA constituency be khobja kila amchayo tamni bagai hinke o jaga Cpim ni Wngwi Batainai North Jomatia no support Khaina ni bagai nei tini bini bagai kok awai mung khlaina bagai kaisa rally tai heke ba Luku Himbotok khlaijaka obo athayo sangtau phai sok baijak o thaini simi tabuk suk jorate sing nugui mano aste aste Luku rok oro phainai ni chenglai tongo tabuk suk jorate Luku rok phai sok bai bayako Baizak anu kulwono nugui mang na nasinglai tonglai khota borsini o Luku Himbotok chengya kho oro ni simi chenginai obo thangnai ni saimangka sing obo kila hatiyo jora angke sing obo no norong ni buskango tini o relio je phainai o jagani adong rok bai sing Cpim ni je adong tongai rok bai borok bai sing no thaisa thaini korok saine borok ni tamo borok chongbai no naine borok tamo wansuk tamni bagai borok ni o Himbotok khlaimani tong obrok sing nong no phunuk nai abon bagai norok sini logi choyakari nai tungdi Chumui TV हुशियार हुशियार बीजेपी हुशियार हुशियार कांग्रेस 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 Sini logi tongo o amchani no khoroksa takuk singbini thani saiman laino oreli tamoni bagai khlaijagi tongha nge puila no takuni ni sini mongkisa ani mungke ne mithun jomatia ang kila nuabari jonsni jubogni sodosyo ning tini oje Luku Himbotok ni khanamani obo tamoni bagai khlaijagi tongnai ning tamoni bagai phai o jagabon kisa sai khana o Himbotok kha sing গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার খাইনি গণতন্ত্র no teibo kesang toi pheyani unnoyon toi pheyani bangui sini borok tabok kila 30 kila bagma o jotono prostut Cpim ni Wngwi এবং এই বিজেপি ni je soirasari abono जों एकेबारे जों परिष्कार borok no oroni rokhlaiwani bangui जों prostut najak এবং joto tabok orok kuthung tongo जों Himbotok rally khaiwi जों ei bataronai sara Tripura rajyo no je chini Tripura rajyo rally ni maddome जों bata phunoronai je tabok bibhinno rajniti dol phainai rok borok jete Cpim ni bisingo jebabe borok rikha bai rikha ni samani borok no je busuk Cpim bang omoti haini bataroni bangui जों oro jagao North Jomatia ni support bai जों oro jaga rally Khaina bangui जों prosut khai dongo aste aste phai dongo जों oro jaga gobang ma bipul songkha borok no tei जों oro jagao rally Himbotok khailene belagi hambai takukno tabuk sing haino haisini logi manfirka te khoroksa takuk okra sing bin thani bo saiman laina tini ni o Luku Himbotok ni bagai nai ke puilano takukno sini o Chumui TV lamsogo tainin sini mungki sa ani sini mungke ani bumung Bibito Kumar ani village singke UB Nagar Panchayat ang kaisa bamfron समर्थित ni borok ang asa khlayo tabok 2023 yo comrade North Jomatia no buskango phainai haine na ani asam Engke singnamu jungmani ke haise asang saimano je 5 bosor tabuk ungnai si jongbari buskango phaitong te saja sanleise tongsiyo engke amsuk je BJP IPF tini je jut sarkar tongmani boroni theke tam develop mangkha onong ni amchayo tai tamo mainya khobro kisa গত 5 বছর जों IPF by BJP বড় জোট খালাই যে সরকার ফাইমানি কোন ব্যবস্থা করে রাস্তানি ব্যবস্থা করে নেনে ইলেকট্রিক নি ব্যবস্থা করে তৈ নেনে স্বাস্থ্যনি কোন ব্যবস্থা করে রাস্তা চিনি ও কিল্লা তো উদয়পুর লামা বত্র তো কিছু খালাই জায়গা বননো যতন আশা খালাयो अमनो सोलायलाया नांग्रासिनाय उ सरकार न हाय आं कक सावैनो अमुक खाता बेलाके हामबाय ताखुनो angke nok nugui man khana sang thaising sini khorong ni takuk ni thani khana mani yagolo tabuk sini logi tongo bukhuk jek sang bini thani bo saiman laina bo tamani bagai tino jaga phaisok paika te puila no sang bini sini mong sini lainai sakang puila ang ani ani mangke malati konna Jomatia angke গণতান্ত্রিক নারী সমিতি ni vice secretary president no tini parliament ke mahai buskang nirbacon singno goto 5 বছর বিজেপি সরকার চিনি গণতন্ত্র ন
जों पुनरुद्धार खालामनायनि बागै Cpim आरो बाम कंग्रेस के ताक बसकांगो लड़ाई खालामनाय ते जों पास बोसोराव जों जे आंनि पाराबो नुगमानि मते हिंखे आसो खेब्रक साक प्रयोग खालामो मुसुखा सम्पादक हयतेसि बरनि सय सारा जोंनो रेगा पर्यन्त जोंनो तांराय आंखा हिंखे बनो जों हाय आगिने हायके तांनि बागै जों तिनि मा फाइलामो Morong tabuk to seng saimia ko sini ijong bari ni pore seng sini rezal mannai bu sarkar ba habang phai je phano phaiteng norok abuni thane a habang ni thane norok tamu kok kcharna mujung mane tamu develop nai bong thane sanmung tamo जों के नाय बिसिनि डेभलप बसकां सरकार तै फैबै तैबो जतनि गरे गरे रवानि थों ते रेगा शर्मी रनम दिन मजुरी बारे रवानि तै दिन बारे रवानि तै बयस्क बातार गोबां मासिनि 100 नि उपर ताजाक थामनि बन बहाइन हाय फिराव गय रफिनि तै 10323 जना 10323 बरक बातिल थामनि बरन बहाय हायनि पुनराय रवानि थों गते गोबां मा बिभिन्न दङ बरनबो हाइन हाय गिफुलि रवानि थों Belakang hambai bukunga. Bong ni am cai ni bong ni je jengjal rok borok sai khana reka borok ni ni lama ni bong ni jengjal rok tongo tai borok buskango je hapang pano phaiteng borok obono borok ni je man thai rok borok buskango toni ka sai khana reka borok srai ke seng oba hageno te tabuk bo seng ore je phaisok wajak luku rok bai te bu kok sai nai le no rok bon bagai chya kari sin loge nai tong phidi chumui tibi. अभी आ रहा है अभी लेकिन वो अभी शुरू कर दूंगा हाँ तब शुरू खाली जाए আমরা এখানে শুরু করব তবে সুশৃঙ্খল ভাবে ডিসিপ্লিন মানা রাখবে এবং গাড়ি পাস বাড়ানোর ভলান্টিয়ার যত না অনুরোধ খাইও Gas di dalam sarung saya show teman di pakai tetap kompro, tak pakai ada terus takkan. Amin.
Ginorok nungui man kana CPIM tai Congress ni thansa kai bodol khalai mani ya gulo borok o luku Himbotok khalai nei borok kila hatio phainai borok ni o luku Himbotok pai phaika borok tabu aboni ya gulo ro tabu kaisa mongni luku thong panda khalai jagai nei tong to aboni ya gulo seng norok no funu kha je o jaga ni luku rok tai oro je Batainai je candidate tong mani botam sai khana gate public rok je borok ni jengja tong mani haya kheba borok baskango jongbairo Kwplai Wngwi je sarkar khana phaidong borok je demand khaimani obrok strike ke sawi khana ka जों obo haike no kubangma juda juda thayo thangai juda juda bodol rokni ok awai mung haya kheba borokni namunai mung obrok no ni baskango tubunani chaitok nai obon bagai norok choya Gracy logi nai dongni Chumui TV